Иҟалоит убас ашәақәак, ажәақәа анухамышҭуа, амузыка акәзар, ҽнынтәарак ухы иҭагьежьуа, уоунашьҭӡом. Измаанои? Ус еиԥш иҟоу ашәақәа анаҩс ихьыҭхоит, ирацәаҩны аҳәара иалагоит. Рамина, бара бгәаанагарала, иарбан шәоу адунеи аҿы зегь раасҭа ирҳәахьоу? Иҟалап, Queen ма Beatles рашәақәа. Мап, бҩашьеит. Саргьы ус сгәы иаанагон. Аха аинтернет сынҭалан сазҵаазар, зегь раасҭа адунеи аҿы ирацәаны ирҳәахьоу ашәа Bésame mucho акәзаап. 160-тә еиҳаны апрофессионалтә студиаҿы иҭарыҩхьеит. Уимоу, иара ашәа назыгӡаз имаҷны дырдыруеит. 24 шықәса зхыҵуаз мексикантәи апианистка Консуэла Веласкес Торрес лакәзаап. Лара уажәы аӡәгьы диздырӡом, аха лара лашәа, лара иаԥылҵаз ашәа, авторсгьы дамоуп лара, Bésame mucho, еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа Френк Синатра, Мирей Матиа, Хулио Иглесиас ианырҳәа ашьҭахь ауаа зегьы ирылаҵәеит. Ахит уи егьа ашықәсқәа царгьы иухамышҭуа акәзар, аума? Мамзаргьы аамҭа хҵәахак ала ауаа зегьы ирылаҵәаз аума? Абри еилҳаргап. Аԥсуа культура ашҭаҿ ҳарзыԥшуп ҳасасцәа, аԥсуа хитқәа ҳрылацәажәарц азы. Аԥсуа культура ашҭахь бзиала шәаабеит. Иқәуп аԥшаха уалхәара, ахрақәа уи хырхәоит уара. Иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи исуҭои уара ҭакс? Ҽаџьара мшынк абас иубом, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәом. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабоит, дара ԥҳәызбак леиԥш иуеиҽырбоит. О, са сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара. О, исызгәакьоу сыԥсынра. Ихамуа иҭасҳәаша ажәақәа. Са шәаускуп уара. Ихамуа иҭасҳәаша ажәақәа. Са шәаускуп уара. Ҳара ҳаҟоуп аԥсуа культура ашҭаҿы. Ҳашҭа иҭоуп иахьа акомпозиторцәа Анри Гәымба, Тимур Агрба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, акомпозитор Анатоли Алҭеиба. Бзиала шәаабеит. Иара убас ҳдырраҭара иалахәуп абаҩхатәра змоу ашәаҳәаҩцәа, аԥсуа естрадаҿы иҿыцны ицәырҵыз, аха иаразнакы абзиабаҩцәа ирыдыркылаз, абзиабаҩцәа зырҳаз, капелла Маҷ, капелла Лайт. Иара убас акырынтә ахитқәа зҳәахьоу, Урыстәылатәи аканал аҿы иҟаз ашоу, ашәаҳәаратә шоу «Один в один» иалахәыз Армен Хачатуриан, ҳапроект амузыкатә продиусер, абжьарежиссиор Абза Марыхәба, иара убас агитарист Александр Цамбриук. Иахьатәи ҳҭыжьымҭа атема азаҳкуеит аԥсуа хитқәа. Шәара шәгәаанагарала, иарбан шәақәоу аԥсуа хитқәа рахь иуԥхьаӡаша? Ажәлар ирыдыркылаз ашәақәа зегьы са сзын хитуп. Уи нас ажәлар зны-зынла ус иҟалалоит, ак харыхьӡом, аха зны-зынла иҟалалоит ашырҳәа акы анрыдыркыло, аха иахәҭаҵәҟьоу, ибзиаҵәҟьоу рзынхоит, егьырҭ зегьы иамышәшәан икаԥсоит абарҭ асамысақәа ирыхьындырҳалақәо зегь, иамышәшәан икаԥсоит, ани ахитҵәҟьа уи ажәлар рҿы инхо. Шықәсык, ҩышықәса ракәӡам, акыр шықәсала, нас ишнеиуагьы дара, иаҳҳәап, чароума, гәырӷьароума, ҵәыцак анааныркылак, афырҳәа убригьы аацәыргангьы рҳәо иалагоит. Убыс иҟоу ашәақәа роуп сара нас ихитуп ҳәа зысҳәо. Излеилыскаауала, ашәа зегьы ирылаҵәазар, бзиа ирбазар аамҭа хҵәахак аҩныҵҟала, уи иаанагаӡом уи хьитәуп ҳәа. Ахьитәу иаанагаӡом зыҩаӡара бзиоу шәоуп ҳәа. Усоума, Анри? Усоуп, ҳәарада, уи аҩаӡара анбзиоугьы, уи даара ибзиоуп ашәа азыҳәан, аха ашәа иара аҩныҵҟа иамоу аҭоурых, иара аисториа, аидеиа убриоуп сара сзыҳәан иаҳа ихадоу, насгьы ауаагьы убриоуп ирыдыркыло, иара убриоуп ирҭаху. Ус сазааҭгылозар, хаҭала, схәыҷы аахыс исгәалашәо ахьитқәа, Аԥсны 77 роума, Заур Зыхәба иашәақәа, Баика Џьопуа, иара Толик дазааҭгылан имҳәаӡеит иашәа, аха «Быблақәа» ҳәа зегьы еицырдоу абри хьитми, уи ауп ахьит, ҳәарада. Убас еиԥш са сзыҳәан ахьит аамҭала игәаҭоу, ауаа ирыдыркылаз, зегьы еицырдыруа, еицырҳәо, убри са сзыҳәан ҳәарада хьитәуп. Сшәықәшаҳаҭуп, арҭ сколлегацәа срықәшаҳаҭуп, ауаа ргәаҿы иаанхаз шәоуп, аха ахьит еиҿартәоуп атекстала, амелодиала, аранжировкагьы, уажә сколлегацәа сеилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зегьы ҳаракны, убри зегьы аҭакԥхықәра аҭаны инҭужьу, ауаа рҿы, ргәаҵаҿынӡа изымнеир ҟалаӡом ҳәа исыԥхьаӡоит. Егьыс хьит абри абыржәы аҩны дтәаны ҩ-аккордк рыла иҭижьыз, иахьа апримерқәа ҳамоуп, ҩ-аккордк рыла еиҿартәу ауаа ихынатәу ирҳәоит, уигьы хьитәуп рҳәоит, аха са сзыҳәан ахьит ҳәа ҳаналацәажәо, исҭахуп, ажәа амазар, аҵакы амазар, агәы амазароуп ашәа. Сара хьитны исыԥхьаӡо. Абыржәы Рамина иаҳзылҳәеит ашәа. Рамина, убри ашәа бабаҳаи, ианбабҵеи, хәыҷык бахцәажәар сҭахуп. Ари ашәа саҳаит ашкол санҭаз, санықәҷыз. Саб бзиа ибон, Аԥсны 77 агруппа рашәақәа зегьы ҳаҩны ирҳәон. Саб бзиа ибон, еиҿаикуан, убра исаҳаит, ашкол санҭаз убри аамҭазы. Аԥсны 77 рашәақәа зегь хьытқәоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшома? Еиҳараӡак ихьытуп ирҳәаз зегьы. Убри инадҳәалан даҽа зҵааракгьы, нас, ауаа асовет аамҭахь хәыҷык ҳазыгьежьуазар, усҟан ишԥеиуаз ашәақәеи, уажәы ишԥеиуеи ашәақәа? Уи шәара, нас, ашәаҳәаҩцәа, ашәаҳәара знапы алаку ижәдыруеит, аха уажәы ҳара џьара иҳаҳауеит, еиҳараӡак аҵыхәтәантәи аамҭазы аинтернет аҿы иҳаҳауеит, аха усҟантәи аамҭазы ишԥаҟаз убри, изҭаххалак ашәа иҳәар ауазма, изҭаххалак ашәа цәырҵыр ауазма, насгьы ишԥарылаҵәоз абри ауаа иабараҳауаз ашәақәа аинтернет ҟалаанӡа? Уазааигәоуп уи. Сықәра аҵанакуама? Нас, сықәра аҵанакуазар, ус сҳәап, нас. Усҟан ацензура аҟан, ҳара ҳхаан сҳәаргьы амуан, саргьы уи сҭагылан. Ацензура аҟан ашәа уҳәар, ажәеинраала иалоу, ашәа злашьақәгылоу ашәҟәыҩҩцәа ахәаԥшра акәын. Амузыка акомпозиторцәа азыӡырҩра акәын. Иара ажәеинраала иааугазгьы, шәҟәыҩҩык итәызар акәын, акәымзар, са истәын, ари итәын ҳәа изтәызаалакгьы угеит ҳәа, уи џьаргьы узцәыргаӡомызт. Раԥхьаӡа иргылан асценахь узцәыргаӡомызт. Уи аҩны утәаны иуҳәозар ишуҭаху иҟалон, аха асценахь узцәыргаӡомызт, ацензура аҟан. Абарҭ зегьы ианрыдыркылалак, ианахәаԥшлак, абри иахәҭоуп, иахьатәи еизҳау ҳҿар роума, ҳажәлар ирызкызар, ҳажәлар роума, абри ихәарҭоу акоуп ҳәа ирыԥхьаӡар, нас амҩа арҭон. Изыԥхьаӡодаз, исеиҩсыжьит, иалызкаауадаз? Ацензура иалырхуан ауаа, ашәа ҭоумыжьи, ашәа умҩи, ауаа аҟан, убри худсовет, ахә зшьоз абри ашәа цәырҵра хеилак ҳәагьы ыҟамызт? Уажәыгьы ыҟоуп, аха уи усҟан аус шауеиԥш уажәы иауам, уажәыгьы ыҟоуп, аха убырҭ зегьы ианрыдыркылалак, убырҭ зегьы ахәҭоуп, абри ажәлар ирылагалар азин ыҟоуп, азин амоуп ашәа ҳәа анырҳәалак акәын ацәыргара азин анаҟаз. Ус иҟамлакәа, насгьы ашәа уҩырц азыҳәан, ашәа цәыругарц азыҳәан, уара ухаҭа акомпозитортә школ уалгахьазар акәын. Уҩыза ашкол уалымгацкәан ашәа зҩит ҳәа егьаџьара ицәыругаргьы, уи иаҳҳәап, ишԥасҳәари, абри аҭаацәаратә ансамбльқәа ахьцәырҵуама, егьума, абарҭқәа рҿы иуҳәар ҟалон акәымзар, апрофессионалцәа ахьцәырҵуаз азин умаӡамызт, укомпозиторымкәаны уалымгацкәан аҵараиурҭа ашәа ацәыргара. Ну, иахьа зынӡа, ара ишиҳәаз еиԥш, ҩ-нотак узымдырӡакәагьы аҩны утәаны ашәа уҳәар ҟалоит, нас ауа бзиа думазар, ицәырган иуҳәар ҟалоит. Уажә ауа бзиа даҭахӡама, интернет ахь? Мамоу, иахьуҭаху ицәырго. Сара, ишәҭахызар, убри аҩыза хҭыск еиҭасҳәоит, аибашьра ҟалаанӡа акультура аминистрраҿы аус зуан. Убри аус анызуаз аамҭазыҳәан раԥхьаӡа, нас, издыруа шәыҟазар ҟалоит, Том Еф ҳәа гәыԥ аԥаҳҵеит. Убри Том Еф агәыԥ анаԥаҳҵа, ҳара убысшәа ҳбон, нас ара телехәаԥшрала усҟан ацәырҵра цәгьамзи. Схыҵым, са схәыҷӡам, шәара шәакәызма? Аиеи, раԥхьаӡа абри абрагь аклип ҳәа Гарик Арсҭаа иҳазҭихит, абрес иахьеиԥш исгәалашәоит, ателехәаԥшрала ианыршьт, нас усҟан телехәаԥшрала ианца нахыс асценахьгьы ацәыргара азин уман, ирыдыркылеит ҳәа иԥхьаӡан. Абри иахьеиԥш исгәалашәоит, астадион аҿы концерт ду мҩаԥысуан, изызкыз сгәалашәом, аха иқәгылон убраҟа Заур Зыхәба, Аԥсны 77, абарҭ ахатәра дуӡӡақәа зегьы иқәгылон, са схаҭа ҳкоманда акәын абри аконцерт еиҿызкаауаз. Сара Министерство акультураҿы аус ахьызуаз, ҳара ҳакәын еиҿызкаауаз. Усҟан Славик Арӡынба дыҟан, ани ҳпрезидент иакәымкәан, егьи, аминистр культуры, даҽаӡә дыҟоуп, дыздыруа шәыҟазар акәхап. Снеин убас иасҳәеит, нас сҳалахәыр сҭаххеит, абри ҳашәа ҳаман. Ну, ирԥшӡан убыс дсацәҳаит. Ирԥшӡан. Шәара жәамш рышьҭахь ашәаҳәара шәалагеит, 15 шықәса аџьабаа збахьоу шәрывагылан шәцәырҵыр шәҭахума ҳәа ҳаиҳәеит. Абас телехәаԥшралагьы ирышьҭит, ирыдыркылеит акомпозиторцәагьы, ашәа бзиоуп ҳәа ахәа ақәырҵахьеит сҳәан. Иақәырҵаз зегь шәара исышәалагеит, арҭ 15 шықәса аус рухьеит, уа урывагыларц азыҳәан аџьабаа рацәаны иубароуп, аԥхӡы рацәаны икоутәахьазароуп, иҳәеит. Бзиоуп сҳәан, сара уа ус шызуазгьы. Бзиоуп ҳҳәан ҳаангылеит. Уажәы иахьацәырҵызгьы аҭаҳмадагь зегьы еивагылоуп, егьамаӡам. Аха сара сгәаанагарала аинтернет алшара бзиа унаҭоит ҳәа сыԥхьаӡоит ашәақәа рцәыргараҿ, шәара? Алшара унаҭоит ҳәарада, аха насгьы абас еиԥш иҟоуп момент, ирацәахеит аинтернет аҟны амузыка, даара ирацәоуп. Абас аҩны изҭаху иҩны иҭазгало дыҟоуп, ипрофессионалтә усушьа, усура иазнеины иӡырызго дыҟоуп. Убри аҟынтәи ауаа уажәы ирзыцәгьоуп амузыка бзиа дара рҟынӡа инеира азыҳәан. Убри амомент сара иазгәасҭахьеит, избанзар ирацәоуп. Ианырацәахалак абри, уи иаанаго, ишеилыскаауала, абри зхаҭабзиара ҽеим амузыка агьама ауаа ирылаҵәоит ҳәоума? Уигьы, ҳәарада, абри иара TikTok ҳәа иаҳзышьҭоума, убраҟа иҭаргало зегьы, ҳәарада, ибзиоу уа имаҷуп. Иара ашәа бзиа убра ианҭаргало, акы азыруеит, даҽакала иазнеины еиҭаргалоит, убри аҟынтәи ауаа убас иашьцылоит, нас абри амузыка убас иҟоуп ҳәоуп ишрыдыркыло. Убри аҟынтә аинтернет иара ишыбзиоугьы, иара ацәгьарагьы аҵоуп. Акомпозитор иара ихаҭагьы гьама бзиа имазароума? Иҟалома акомпозитор агьама имаӡамкәа дыҟазар, иабалак ашәа иҩуа? Шәара шәызхьыԥшыда? Шәара, Тимур, Анри, нас шәара Аԥсны акомпозиторцәа қәыԥшцәа ҳәа шәара шәаҳдыруеит, зегьы шәырдыруеит. Ирацәоуп ашәақәа иаԥышәҵахьоу. Шәышԥанеи абри азанааҭ алхрахьы? Азанааҭ алхраҿы даараӡа дсывагылеит Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа. Исҳәар исҭаху, нас ашкол санҭаз, даараӡа шьапылампыл бзиа избон, исықәҿион ҳәагьы абас исыԥхьаӡоит, избанзар усҟантәи сықәрала еизго акоманда, Аԥснытәи еизго акоманда салахәын. Сыцәгьаӡамызт ампыл асраҿы. Аха ҽнак абас аҽазыҟаҵарақәа ҳзырҿыз Оҭар Гьаргь-иԥа днеит, сымаҭәақәа ааизганы, иҟоу удыруама, ампыл уи уаҵәы уасп, иҳәан. Саадәылиган, ҳакурзал Пицунда ахь снеиган, изымбац аинструмент сҟәаҟәа илықәиҵан. Убажәы 25 шықәса ҵуеит убри синструмент. Иарбан инструментыз? Аккордеон. Изхысҳәаауа абас, нас, уи сыхәмаруеит, аха даараӡа, даараӡа аус сыдиулеит. Иара жәлар рмузыка алоуп, нас, сара еиҳараӡак уи ауп сара сгәаҿы иҟоу. Убри иҳәамҭала, убри иидыруа ала, убри исабжьеигаз ала уажәы убранӡа сзаазгазгьы иароуп. Абри аҩыза апрофессиа аналысхуаз, са издыруан ари ажәҩан аҿынӡа сҳаракны смиллионерха сшыҟамло, саргьы сара издыруан. Аха аӡәы дбанкирхоит, аӡәы дтрактористхоит, аӡәы дмузыкантхароуп. Уныҟәнагаӡом абри азанааҭ. Ну, ҳара ишаҳҭаху ала, абри ҳара аԥсҭазаара ҳамбахуеи, ани ателевизорқәагьы ҳармыхәаԥшуеи, агастрольқәагьы ҳамцахуеи, иҟоу ҳбоит, Европа изынхогьы ҳамҳахи. Вот убри ҳалацәажәозар, нас убри занааҭ иахьа ишаҳҭаху еиԥш, умак узыҟәнагаӡом, уи нас аҳәара аҭахума, зегьы ижәдыруоуп. Авиллақәа ҳазыргылаз. Аиеи, аха ҳара ҳгәы камыжькәа ҳазҿыц ҳаҿуп, иҳалшо ала ҳаҿуп, ашәақәа ҳаҩуама, аконцертқәа ҟаҳҵома, џьара аиҵахара ҟамҵаӡакәа ҳус ҳнапы алакуп. Андреи, иацышәҵои ииҳәаз, шәара абри азанааҭ аналышәхуаз? Ишәыргылама авилла? Виллаҵәҟьа смыргылт, аха исҭахызар, хықәкыс иҟасҵар, уигь сазнеир ҟалап. Са стәы уҳәозар, саншьа Омар Сангулиа иҟынтәи иҿысҵааит амузыка. Схәыҷын, аҽазыҟаҵарақәа анрымаз, убри зегь саҳауан, аинструментқәа срылакьысуан, џьара акы збон, исаҳауан, убри аҟынтәи амузыка сазааигәан, уаҳа сара даҽакы алсхуеит ҳәагьы сыҟамызт. Иара ҳақьымс аҵара сҵон, аха уагьы исымҵаӡеит, ихсмыркәшаӡеит, избанзар амузыка саунажьӡомызт. Аха нас наҟ-наҟ иара ашәақәа, аԥсуа шәақәа ртәы уҳәозар, иара Омар иашәақәа рашьҭахь абри Заур Зыхәба иашәақәа убарҭ схы иҭоуп, схәыҷы аахыс, избанзар абри саҳауан, убри амузыка, амелодиақәа даара игәнызгон. Нас саланагалеит, Майкл Џьексон саҳаит, Стиви Уандер, нас сагеит, амузыка шеиуеиԥшым ангәасҭа, абри саргьы иҟасҵарц сҭаххеит. Ҳара ҳхазараҿы ишышәдыруа еиԥш, артистцәа зегьы ирҭахуп рашәақәа хьыӡзарц. Аха иҟоуп убас артистцәа ирҳәалак ашәа хьыӡхоит. Уи зыбзоуреи, апродиусер, акомпозитор, иара артист иоума? Угәы ишԥаанаго, Андреи? Аиаша азыҳәан уи командатә усуроуп са сзыҳәан, раԥхьаӡа инаргылан. Зегь анеиқәшәо, акомпозитор, иара амузыкантцәа, аранжировка ҟазҵо, апродиусер, иашаны зегьы еиқәзыршәо, иара ашәаҳәаҩ ауаа данрыдыркыла, иашәа шынаигӡо аныргәаԥха, абри зегьы анеиқәшәо, иашәақәа зегь хьыӡхоит. Аха аиаша уҳәозар, убарҭ ашәаҳәаҩцәа урыхәаԥшыр, ашәақәа рацәаны иаԥырҵоит. Ҳа ҳҟынӡа хьыӡк ааиуеит, аха убри ахьыӡ ҟалаанӡа ашәақәа рацәаны иаԥырҵоит. Убри ала, ҳәарада, ҳмузыкатәгьы анаҳҳәа, абри ахьыӡқәа змаҷи ҳәа, алшара рымазар ҳашәаҳәаҩцәа ашәақәа ирацәаны раԥҵара, 10 наԥуҵа ак хьыӡмхар ауӡом. 100 наԥуҵа, 10 хьыӡхоит. Ус математикалагьы иуҳәар ауеит. Убри аҟынтәи убри даара ихадоуп. Апроект Аԥсны Стар аныҟаз шаҟа шәа нуҵеи уара? Уи шықәсык иалагӡан 30 раҟара. Ус заҟа, ибжьаратәны иаҳгозар, заҟа шәа иҩуеи акомпозитор? Ҭемыр заҟа иҩуеи, заҟа уҩуеи уара, Анри, Толик заҟа шәа ҿыц ҭужьуеи шықәсык аҩныҵҟа? Заҟа алыршан ибжьаратәны? Иҳақәҿиеит ҳәа анышәҳәа ашықәсан. Сара ус еиԥхьаӡаны амузыка ус адызулаӡом. 10 ҟасҵароуп, 15 ҟасҵароуп ҳәа плансгьы сымаӡам. Иара идеиа бзиак сзааир, иаҳҳәап, изызкызаалакгьы аус адызулоит. Ибзиахошәа збар, ицәырызгоит, ибзиамхошәа збар, сгәы иаҭахымзар, даҽаӡәызар иҟалап, нас абриаҟара џьабаа анаҭызбала ишԥацәырзымго ҳәа ажәлар ирылаиҵар, аха сара исгәамԥхар, егьа џьабаа дызбалахьазаргьы ныԥхьакны ишьҭасҵоит, 3-4, 5 шықәса рышьҭахь сазцәырҵны иҿыцу ак санаҳәозар, аус адызулоит, исанамҳәар уа ишьҭоуп. Егьыс убыс аамҭа исыднагалан, акык-ҩбак шықәсык исзааӡар ибзиоуп. Амуза абантәи иааиго акомпозитор? Аиаша уҳәозар, уанпрофессионалу, амузыка ҟаҵатәызар, амуза уи зегьы ашәҟәы аҟны, акино аҟны иԥшӡоуп, абри амуза сазыԥшуп ҳәа. Уанпрофессионалу, аинструментқәа анумоу, аусушьа анудыруа, уладтәаланы, уазнеины иумоу аплан наугӡароуп, усоуп ишыҟоу. Амуза уҭахызар, уи даҽакуп, уи ашәа, уҩыза ашәа 10 шықәса иаԥуҵар ҟалоит. Уазыԥшны абри ианааиуа, ианбасзааиуа ҳәа уи даҽакуп, аха аус ануу, ауаа анузыԥшу, аамҭа анмаҷу, уадтәаланы профессионалк иаҳасабала иаԥуҵароуп, уи ҳәарада. Аиеи, уи нас аамҭа рацәаны ианумоу, утәаны абри иуҭаху гәаартны, аха ари 10 шықәса, 12 шықәса, егьи шьҭа рыҩныҵаҟа есымша апроектқәак ҳрылахәуп азыҳәан усҟан аамҭа аӡәгьы ҳаиҭаӡом. Мызкы аамҭа шәымоуп, убра 30-40-ҟа амелодиа ашәа иҟашәҵароуп рҳәоит, уи амуза ҳазԥшаанӡа ус хара инеиуа ҳакәӡам азыҳәан амуза аԥшра ҳаҟәыҵхьеит. Инаҭаху ҳлатәеит, аусура ҳалагеит абас. Иаамҭазар ҟалап амузыка ааҭгылара, Абзагә, шәыхиоума? Шәыхиазар, абри Стив Уандер ҳәа иажәа иалаҵаны иҳәеит Анри. Стив Уандер иашәа ҳзиҳәарц иҭахуп Армен Хачатуриан. Армен аԥсшәа шизеилымкаауагьы ҿымҭ-ԥсымшьа даҳзыӡырҩуеит. Ну, Армен, вот ты внимательно нас слушал, хоть несколько слов на абхазском ты запомнил, какие-то слова? Дайте ему микрофон. Сейчас он нам на абхазском что-нибудь да скажет, прежде чем споёт на английском. В общем, здравствуйте. На самом деле, я мало знаю, то есть могу общую такую вот тему приблизительно понимать, о чём говорится. А так, спасибо большое за представление. Иҭабуп даараӡа. Сегодня такой экспромт, мы даже не репетировали с ребятами, и раз уже Анри сказал про музыку, к которой он пришёл, собственно говоря, через известных таких мировых певцов, попробуем исполнить из репертуара Стиви Вандера. А мы поддержим. Спасибо. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute old. I never thought true love would be making one as lovely as she is. But isn't she lovely, made from love? Isn't she pretty? Truly the angel best. Boy, I'm so happy. We have been heaven blessed. I can't believe what God has done through as He's giving life to one. But isn't she lovely, made from love? Ну, чуть позже ещё одну песню. Иҵегьы ҳзуҳәо, да? Ибзиоуп, ибзиоуп. Армен ҳанизыӡырҩ, убас еиԥш азҵаара сызцәырҵит: абри англыз бызшәала ашәаҳәара модоума абыржәы аҿар рыбжьара? Уи бзиоу ицәгьоу сыздырӡом. Модоуп ҳәа сызҳәаӡом, уи амузыка, изааӡари амузыка зегьы шынтәаауа дара рҟынтәоуп. Дара ирҿаҳҵаауеит, дара роуп ҳаззыӡырҩуа, нас ҳмузыкагьы иҩуа иалагеит. Убри аҟынтә уи модоуп ҳәа сызҳәаӡом, еснагь ирҳәон, аха, ҳәарада, убри, уи амузыка удыруазароуп, иара абри ашкол аҟны акы шуҵо еиԥш, аха уара утәы ҟаҵаны абри убрантә иуго џьара аԥышәа ухы иархәон, уара утәы бзианы ианыҟауҵо, убри ҳазнеироуп, ҳәарада. Убри саргьы хаҭала убри ҟасҵаларц сҭахуп, макьана уамак сазымнеицт, аха убриоуп са сзыҳәан ихадоу. Угәы иаанагои ари азҵаара? Сара ишызбо ала, англыз бызшәала ашәаҳәара аҽарбарахеит. Аԥсшәала ашәаҳәара ҳахьаԥсуаз иаҳҳәандаз ҳгәахәын иаҳҳәоит акәымзар, аҽырбара азыҳәан англыз бызшәоуп иҳадаҳкыло. Уи уара угәы иаанагои, Тимур? Уи цәгьоума аҿарацәа англыз бызшәала ашәа рҳәозар? Уи иаанаго аԥсышәала ашәаҳәара рҭахӡам ҳәоума? Амо, уи, нас, аӡырҩра атәы ҳҳәозар, иуӡырҩыроуп, иҭуҵаароуп, иубароуп, иуаҳароуп. Убри рмузыка знеишьа гәнугароуп, ааи, аха абри ҳа ҳестрада ҳамҳәеи, ҳа ҳестрада ахатә гьама аман есымша, уажәгьы амазар ҳҭахуп. Ари, нас, ҳҩыза еиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анрик Ианшьа Омар Сангәлиа зныкгьы ҩынтәымкгьы иҳәо саҳахьан, абри ҳаԥсуа кортқәа иҳәоит уажә, ҳара аԥсуа кортқәа ҳхәыцма, аха абри реишьҭанеишьа ҳәоуп дызҿу, ииҳәо еилыскаауеит, убри хәыҷык иаҳцәыӡуа ҳалагеит. Иахьа урҭ рмузыка ҳазыӡырҩуеит, аха рыстилистикагьы албаагара ҳаҿуп. Нас аԥсуа жәақәа нахырԥаны, ҳаушьыри закәытә ԥсуа шәоу иаҳҳәахуеит, арахь аԥсуа гьама аҵам. Аха уи зынӡаск нас иумаҳароуп, умыхәаԥшроуп, уазымӡырҩроуп сҳәаӡом, аха убри уазыӡырҩны иҭҵааны уара утәы ухамышҭроуп. Абри ҳара ҳгьама ҳцәымӡроуп, убриоуп. Уи зыхҟьо аԥсуа шәақәа маҷзар, акомпозиторцәа маҷзар аԥсуа шәақәа аԥызҵо, нас ирҳәо анырмоулак ицәырыргозар атәым бызшәақәа рыла ашәақәа. Ишԥамаҷу, уахьынахәаԥшуа зегь композиторцәоуп, уажәы аинструментгьы иагәҭасӡом, иааидыҳәҳәаланы акомпиутер аҿы иааизганы инышьҭарҵоит, акомпозиторцәа збамаҷу. Агәаҳәара умазароуп, уԥсуазароуп, абра иҭазароуп, абра иҟазароуп. Акәымзар, уаҳа. Уажәы иахьатәи аамҭа шызбо ала, зегьы иара комплексла еицызароуп, иара иааҳакәыршан иҟоу зегьы. Иара уи ирҳәо рацәоуп, иҳаҳадагьы, иара абри абызшәа апрограмма, иара аӡыргара, убри зегьы еидҳәалоуп, сгәаанагарала, аҿар ирҭахызар, иара иаҳҳәар, абри агьама, аԥсуа ашәақәа ргьама ҳәа изаҳҳәо ашәа, уажә агәыԥқәа ыҟоуп, «Анатрио» ҳәа абыржә зегьы еицырдыруа. Ҳашәақәа, жәытә шәақәа ҿыцла иаадырԥшит, ауаа ирыдыркылт, иара Инстаграм аума, иахьабалак иҭаргалоит, иҭырхуа анҵамҭақәа убри амузыка аҵаҵаны, избанзар, иара абри аԥсуа агьама, агармониа, абри аишьҭанеишьа ҳәа, убри ҳазааигәоуп, ҳәарада, ауаа ирыдыркылоит. Аха иара саргьы, композитор иаҳасабала, иахьыҟасымҵо, убри инагӡаны, убри аусумҭа, абри аԥсуа ашәақәа, иаҳҳәап, ҳаамҭа иақәшәо рыԥшаара аԥсуа агьама аҵаҵаны убри ахьысзыҟамҵо, ҳәарада, сгәы иалоуп. Сыздырам, избан, сыздырӡом. Убри аҭак сымаӡам, ирацәаны сацклаԥшуеит, анализ ҟасҵоит, схатә анализ, аха макьана инагӡаны аҭак сымаӡам. Абри иҿыцу астильқәа шәышԥарзыҟоу аԥсуа естрадаҿы? Ареп акәзаат, сыздырам, арок акәзаат? Еиҭахгьы абри угәы ианақәшәо, ишыԥсыуа анубо, астиль, ажанр уи уамак уадымҳәалазаргьы ауеит. Уи иара ус иаабахьеит аҿырԥшыгақәагьы. Сгәаанагарала, иара абри иаҳҳәоз, абри аԥсуа гьама анаҵоу. Убас еиԥш аԥсуа гьама аҵоуп иахьа исасцәаны иаҳҭоу агәыԥ, акапелла «Лаит». Ну, иҿыцу цәырҵроуп ҳәа уҳәар ауеит аԥсуа эстрадаҿы дара ирҳәо ашәақәа, зегьы ирдыруа ашәақәоуп, аха ҿыц аԥсы ахаҵаны ирҳәоит. Агәҿыӷь иаҳмыргап, ҳаргьы амузыка бзиа ҳазыӡырҩып, шәазыхиазар ҳшәыҳәоит ашәак ҳзышәҳәарц азыҳәаны. Аха ишәҳәаанӡа, иара шәа шәҳәаанӡа, иарбан шәоу иаҳзышәҳәо, хәыҷык аҭоурых ҳзеиҭашәҳә, насгьы шәара шәышҽеидышәкылаз. Заҟаҩ шәыҟада агәыԥ аҿы? Агәыԥ аҿы ааҩык ҳауп. Ну, иацаҳҵарцгьы ҳҭахӡам макьана азыҳәан. Бжьҩык ашәа зҳәо ҳалахәуп, аӡәы музыкальный руководитель ҳәа, нас, амузыкатә иаҳзеиҿызкаауа анотақәа рыла иаҳзеиқәзыршәо. Уи Нора Акәыџьаа ԥҳа, иахьа ара дааӡам, дзымааӡеит, нас. Шәара зегьы акапеллаҿы ашәа шәҳәозма? Ҳара зегьы, хымԥада, акапеллаҿы ашәа ҳҳәоит, абри ҳаҷкәын Аслан Шакаиа ида. Аӡӷабцәа зегьы, иара Нора Акәыџьаа лоума, уи ҳконцертмеистер лоуп капелла ду аҿы, зегьы абра ашәа еицаҳҳәоит, зегь ҳаиҩызцәоуп, нас, ус ҳанеидтәалоз ахаангьы ашәа еицаҳҳәон, иара ажәытә ашәақәа роума, ари аестрадатә шәақәа роума, зегьы ҳҳәоит, аха нас асҵәҟьа еиҿкааны иҳамҵаӡацызт, сынтәа ашықәс ҿыц ҳанҭалоз, уи уажәадагьы ҳҳәахьеит, иара ашықәс ҿыц ҳанҭалоз, абра Сида исыдтәало лҳәеит, акы еиҿаҳкаап, нас, есымша ашықәс ҿыц ҳанаԥыло, џьара чеиџьыкак ҟаҳҵоит, егьиуеит, сиурпризк рзыҟаҳҵап, лҳәеит. Нас абас ҳналасын, Аллилуиа ҳәа зегьы ирдыруа ашәа убри бжьыла иаҳзеиҿылкаан Нора, иҭаҳҩын, зегьы иргәаԥхеит, иара ара ателехәаԥшраҿгьы иҭаҳҩит, нас убри нахыс иалагаз усуп иара, абас ҳҳәап. Зынӡа ҳҿарацәоуп. Зынӡа шәҿарацәоуп, шықәсык, бжакоуп ишәхыҵуа. Аиеи, иара ашәа ҳҳәоижьҭеи акыр ҵуеит, аха абас аестрадахь ҳхы наҳгоижьҭеи ус уарла-шәарла зны-зынла аӡәаӡәала ҳнеиуан, аха асҵәҟьа еиҿкааны. Избан макьана. Арԥыс заҵәык ибжьы шәызхома? Иара даара абжьы бзиа змоу ҷкәыноуп азыҳәан макьана иҳазхартә ҳауп. Иарбан шәоу иаҳзышәҳәо? Иахьа ишәзаҳҳәоит, нас, зегьы еицырдыруа агәыԥ Аԥсны 77 рашәа «Асы ауеит». Ажәақәа Едик Квираиа итәуп, амузыка Руслан Агәмаа итәуп. Руслан Агәмаа иахьа дааҳаԥхьеит, аха усқәак рыхнагеит, дҟамлаӡеит, дыҟазгьы игәы иамыхәоз. Ишԥаҳҳәо, Абзагә, уажәшьҭа ҳарманшәал, игыланы асценахь инеиуам, асцена маҷ ахь. Уажәы ашәа аҭаҩра даараӡа имариоуп шәҳәеит. Интернет ахархәарала дарбанзаалак иара акомпозитор изанааҭ ала аҵара имамзаргьы иҭеиҩуеит рҳәеит. Уи шәара шәусура иаԥырхагаӡами, иаҳа имаҷхама, иаҳҳәап, шәара шәахь ашәа ҭаҩра инеиуа? Мап, уи сԥырхагаӡам, избанзар саргьы интернет шьҭа схы иасырхәоит, урҭ ахархәагақәа зегьы. Аха еиҭах абри иаҳҳәоз ауаҩы игәаҟынӡа инеиуа, ауаа ирыдыркыло, зхаҭабзиара ҳараку аныҟауҵо, ҳәарада, абри аҩны еиҿартәаны интернет иҭаргалаз, иаҳҳәап, убас иҟоуп ахҭысқәа, абри интернет иҭаргалаз ауаа иргәаԥхазшәа анырба, убри ашәаҳәаҩ абри аҩны иҟаиҵаз иман астудиа аҟны даауеит, избанзар ибзианы иҭаҩырц. Хаҭабзиара рҳаракны, нас иҵегьы инарҳаракны ауаа рҟынӡа инеирц, убри аҟынтә астудиаҿы даауеит. Уи азыҳәан сара сыздырам, исԥырхагоуп ҳәа сызҳәаӡом, сусура сшаҿу еиԥш саҿуп. Иара исгәаԥхо, уажәшьҭа аус сызуаз, дызуало ауаа, еиҳараӡак ипрофессионалцәоу, зусура профессионалла иазнеиуа роуп. Егьыс абри хәмаршәақәак, дыхәмаршәа иҟазҵоз, аҩны аҟаҵара далагеит иус, ма иҩызцәа рҿы џьара днеины идтәаланы акы ҟарҵоит, убри аҟынтәи сара иаҳа апрофессионалцәа сыдгылоуп, убри аҟынтә са сгәы иаахәоит ус иахьыҟоу. Уи шәара шәхы иашәырхәо атехника, уи ахә даараӡа иҳаракуп, миллионла иаԥсоуп, сымҩашьозар. Усоуп. Уи уҩыза атехникагьы уеиҷаҳарами? Уи, аиаша азыҳәан, шьоукы-шьоукы убас абри ахә зыҳараку ашәа ҭааҩырц ҳҭахуп, ахә маҷны изыҟами ҳәа. Иара ахәқәа уажәы уамак иҳаракым, аха абригьы убри иадҳәалоуп, избанзар, микрофонума, амикрофонқәа уажә са студиа аҟын 20 ракәӡам, 30 иреиҳауп амикрофонқәа, убырҭ зегьы сымамзаргьы ус зургьы ауеит акала, аха ианумоу иаҳа инарҭбааны улшарақәа рацәахоит, убри аҟынтәи убри зегьы аахәатәуп, уеиҷаҳароуп, иара аканахьуагь ыҟоуп, избанзар иаҳа алашара шыҟоу ала апульт ду сцәыблит ааигәа ҩымчыбжь сазыԥшын. Изыԥсои убыс еиԥш иҟоу апульт? Ахәқәа цәгьоуп, иаагозар амикрофон ахә 100, 200, 300 000 иаԥсоу амикрофонқәа ҳамоуп убри аҟынтәи. Убри амикрофон знык ианкаҳа, ианыԥхасҭаха, иушьҭыроуп наҟ Европаҟа, уԥшызароуп шықәсык, убри иҟарҵо-иҟарымҵогьы. Ус имариазшәа умбо абжьы анҭаҩуа иҟалеи? Заҟа иаԥсоу сыздырам уажә сара ашәак аҭаҩра, аха ус игәы иаанагар ауеит ауаҩы иҟалеи ашәак аҭаҩра ахә зыцәгьои ҳәа. Избанзар, абри аппаратура ахә ахьыцәгьоума? Аппаратура адагьы иара аус здуу, аус уцызуа ауаҩы, апрофессионал иҟынтә уаннеи, астудиа ду аҟын уаннеи, ауаҩы уа аус зуо, шықәсык дтәаӡам, уи 10 шықәса, 15, 20 шықәса. Абри артист иара ихьӡ шимоу еиԥш, абжьарежиссиоргьы, апродиусергьы иаргьы иԥышәа, иопыт, убри азыҳәан ауп уазнеиуа, уигьы иаамҭа рацәаны иақәирӡеит аҵара, сара хаҭала аҵарахьы иара уажәы, иахьа уажәгьы сцаны Москва акурсқәа џьара ианҭысҵаауа ыҟоуп, уигьы сара сԥара уи иақәсырҵоит убри аҟынтәи. Абри ирԥшӡашәа ҳцәажәоит, нас ашәа ихааны иԥшӡаны ишырҳәо ҳазыӡырҩуеит. Ус макьаназы иаҳҳәо зегьы-зегьы, ну, хыхь-хыхьоуп, абри иара апроблемаҵәҟьа ыҟоу иҟаму ҳаламцәажәаӡеит, иаартны, иашаны. Иҟалап, шәара шәгәаанагараҵәҟьа шәҳәаргьы шәҭахымзар, избанзар, шәҩызцәа аӡәы дшәыргәаар ҳәагьы шәшәозар ауеит, усшәа сара избоит, аха абри аԥсуа хитқәа реира, аԥсуа шәақәа реира, рыларҵәара иацу апроблемақәа ҳрылацәажәаргьы сҭахуп. Иарбан проблемақәа иҟоу иахьа аԥсуа естрадаҿы аҿиара иаԥырхагоу ҳәа ишәыԥхьаӡо? Аҭагылазаашьа аԥхьаӡа иргылан иаԥырхагоу ҳәа са исыԥхьаӡо аҭагылазаашьа ауп, избанзар, аҳәынҭқарра апроблема анаиоулак, уажәы ижәбоит, Аԥсны мацара акәӡам, адунеи зегьы апроблемақәа рацәаны иаиоу ахынҭаҩынҭарақәа рацәахеит. Уажәы аҭагылазаашьа иҟоу, уи ҳара иҳанымԥшыр ауӡом егьаҟауҵаргьы. Анс уҳәаргьы, ас уҳәаргьы, ари аҭагылазаашьа, избан акәзар, ҳа ҳазгәаҭаӡом, аха уажә иаҳҳәап, аԥсуа хит, исҭаху зегь сҳәоит, салагар аамҭа сзымхар ҳәа сшәоит, аркьаҿшьа сақәшәаӡом. Аԥсуа хит аԥуҵарц азыҳәан уажә иаҳҳәап сара схы, да, шәы-проблемак сымоуп, убырҭ зегь нышьҭаҵаны аԥсуа хит салагарц азыҳәан исҭахуи? Иаҳҳәап, агәаҳәара сымоуп. Агәаҳәарадагьы абанҭ сусқәа зегьы инсыжьуа зегь ҟазҵо дсымазароуп. Мамзаргьы абри ахит аџьабаа анадызбало инсыжьыз аус злахасыртәааша. Иарбан усқәоу ҳәа шәызҿу иншәыжьуа аусқәа? Аԥсҭазаараҿы, нас, адәахьтәи усқәа ыҟами, иахьа ирацәаҩны аҟазара иаҿыз, зҟазара ззынрыжьыз, ахшара рус, ара ахәыҷқәа ааӡатәыми, акраҿаҵатәыми, аԥсрахьы ԥсуала ицатәуп, ачарахь ицатәуп, уахьнеиуа акапеик умшәакәан ус ачараҿы унеин узцаӡом, усами, аԥсраҿгьы иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ацәгьа ибзиа зегьы рҿы акы аҭахуп. Уцарц уаарц азыҳәан зегьы-зегьы аҟәрышь рҭахуп. Уажә сара абарҭ схәыҷқәа рзыҳәаны сыстәоуп, ахит аџьабаа адызбалоит. Уи ахит мышкала ишәиуеит ҳәа иалагаз са исыздырам, шәа ишәылшозар, аха са исылшом. Мышк акәым, мчыбжьык алагь мызкы аус зуп, зегьы нкажьны. Иҟазҵода абарҭ сусқәа зегьы? Мамзаргьы иснаҭома иара убриаҟара абри иҟасҵаз ахит, иснаҭома убриаҟара ушьҭан абри сусқәа зегьы инашьны скапеи ихызҩартә еиԥш? Иснаҭаӡом. Адгылара аҳәынҭқарра иснаҭома? Иснаҭаӡом. Исызҭои? Адгылара аҳәынҭқар ишәнаҭароума акапитализм аамҭазы? Рыночная система ҳамоупеи? Рыночная система ҳамоуп, аха шәахәаԥш, абри аԥсуа хит аира иахьа аҳәынҭқарра иқәнаргылароуп аинтерес, избан акәзар, апроблема ҳамоуп. Ари ҳәынҭқарратә проблемоуп, са сымацара сакәӡам изыпроблема, Толики Андрики абра хҩык ҳапроблема акәӡам ари. Ари ҳәынҭқарратә проблемахеит, идухеит. Ҩыџьа рыда хҩык, сара абра иаԥхьан данцәажәоз исҳәап акәын, аккордеон сыхәмаруеит. Уа сара 10 шықәса рыла аԥсуа ашәақәа миуеи, нас есышықәса ашәа ҿыцқәа ҳамҳәо, ателехәаԥшрала ҳцәырҵуа ашықәс ҿыц аума, даҽакума, даҽакума. Сара 10 шықәса рыла ҩашәак здыруеит аԥсышәа, аԥсышәала ииз. Иарбану шәасҳәоит. Акы, Аҳаҳаи Аԥсынтәыла ҳәа Аида Маланӡиа илҩыз. Аҩбатәи, ижәла ара шәышәча, Нарсоу Абыхәба ииҩыз ашәа. Абри сара Нарсоу Абыхәба телехәаԥшрала дықәгылан данызба, ауха сизыӡырҩит, адырҩаҽны ателефон сизасит. Нарсоу, изҩыда ари ашәа? Абри Хынтәба иколорит амоушәа збоит, абри изҩыда сҳәан, ажәақәа зегь ҭысҵааит, иудысныҳәалоит ҳәа иасҳәеит. Иахьа дысшәырба аӡәы, музыкантк амузыкант дасны идыҩны ҳәа лакәым, иашәа дазыӡырҩӡом. Иара итәқәа рыда даҽакы дазыӡырҩӡом. Абри афырхаҵара ашәақәа роума шәызҿу, мамзар аԥсадгьыл абзиабара ашәақәа роума? Аԥсадгьыл иазку, сышеилыскааз ашьҭахьы сиазҵааит, абри аранжировка узыҟазҵада, амелодиа зҩыда, абра аккордеон изыхәмарыз ҳәа ари иӡбахә иҳәеит, аранжировка Андрик изааиҵеит. Иара ашәа ссиршәа абри авступление цәгьала ихаауп, убри шәынтә усгьы сазыӡырҩхьеит. Иара ашәа ахаҭа, ҳаи шьыри есымша исаҳан, дырҩегь патриотизмра иазкӡам, даҽакы иазкӡам. Ашәа, Иарбан шәахьӡу умҳәаӡеит азыҳәан, Шәаан бзиала шәгәырӷьо шәнеила ашәа ииҳәо. Даараҵәҟьа цәгьалаҵәҟьа иԥшӡоуп. Аха 10 шықәса рахь сара лымкаала абарҭ ҩба роуп избахьоу. Иҟаларц, значит, ус анакәха, апроблема ҳамоуп. Ари апроблема сымацара исҭәӡам. Ҳахҩыкгьы ҳтәӡам, 10-ҩык ҳаазаргьы ҳтәӡам, апроблема анҳау аҳәынҭқарра азҿлымҳара ҟаиҵароуп, аинтерес еиҭароуп. Аҿарацәагьы уаҵә са сҿы иааир, иаҳҳәап, иахьа, иаҳҳәап, ашәа ҩны, Анрик иҿы инеима, даҽаӡәы иҿы инеима, уалафахәык рыфшәозар, Европа иеиԥшзар аҭахуп еиҳарак. Избанзар, ну, модахеит сымҳәеи ԥхьан, уигьы ҳа ҳапроблемоуп. Уара ус изласыӡбои, сара ахәыҷы дааит, иара ииҭаху ҟаҵаны исҭароуп. Иара аԥсуа колорит змоу сзумҩыр ҟалаӡом, уи азы исшәоит иҳәаӡом, иара ииҭаху Европа. Уи ус анакәха, уигьы проблемоуп. Нас ижәдыруеит, ари, уажәы саналагаз, иара игәашәҭазар, азҵаарақәа сшацәысыхьчо саауан, аха уажә исцәаацәшәеит. Игәашәҭазар, ишԥаҟаз ателехәаԥшра аганахьала аибашьра ҟалаанӡа? Концерт дуӡӡак мҩасит, 15, 20 ашәа рҳәеит, убрахьынтәи хԥа ракәын иаԥсуаз, абанҭ ахԥа ракәын иадырбоз, егьырҭ зегь цәырыргаӡомызт. Зегьы ирдыруан аԥсуам уҳәар, ателехәаԥшра аҿы ушцәырымҵуаз азыҳәан, изымҳәозаргьы, зегь гәаҟуан аԥсышәала ҳҳәап ҳәа. Убригь системак, ак зыӡбо ҳәа. Иахьа 140 шәа рҳәоит асценаҿы, 140-гьы еицырхәхәа ателехәаԥшрала ицоит. Момо. Иаҳҳәап, момо. Иаҳҳәап. Ара са суҿагылоит, избанзар, ҳара иаҳҳәап, 140, момо, аха ҳара уажәы иаҳҳәап, «Шьыжьбзиа Аԥсынтәылаҿы», нас уа ашәа дырбоит ашьжьымҭан, аԥсуа шәақәа роуп идҳарбо. Уи акәӡам сызҿу. Аконцерт, аконцерт. Аконцерт еиҿызкаауа, уи, аконцерт еиҿызкаауа иахьоуп азҵаара ахьыҟоу. Не, са изысҳәо уажәы аибашьра ҟалаанӡа, аконцертқәа анымҩаԥыслак иҭырхуан, иахьа уахгьы-ҽынгьы сшәыцын изымдыруа, иҭырхуан, аԥсуак ҳбама ҳәа иалхны убри акәын уахгьы-ҽынгьы идырӡуаз. Абни аконцерт зегьы ирҭ иҟақәаз зегьы аха, урҭ аха ҳамаӡам ҳәа Аԥсышәала ирыԥхьаӡон. Еиҿышәкаала Аԥсшәа ҳашьҭан. Не, са изхысҳәаауа, абри уажәы ҳара еимакра ҳзалагазгьы убап, абри ҳзеиԥшу проблемоуп. Сара хаҭала проблема сымаӡам, сыжәлар ишрымоу збоит абри апроблема. Сиашазароит, сиашамзар сшәыриашап, сара сгәаанагарала аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсуа естрадаҿы иаҳа аԥсы ҭалошәа збоит, иаҳа илахҿыххошәа збоит, сҩашьома, Анри? Аҿарацәа иаҳагьы ашәа зҳәарц зҭахухошәа збоит, аамҭак азы имаҷын, аамҭак азы иаҳа иахьынҳалозшәа сгәалашәоит атәым бызшәа уажәы. Аҿар ыҟоуп, ашәа бзианы изҳәогьы ыҟоуп, абаҩхатәра змоугьы ыҟоуп, уи иаабоит. Аха убри апроблема инацҵаны иуҳәозар, иара иаагап, Аԥсны иҳамоуп студиақәа хԥа, ԥшьба, хәба абжьы ҭазҩуа, убарҭ астудиақәа зегьы Аҟәа иҟоуп. Қалақьцыԥхьаӡа студиа хәыҷы, аранжировщик дыҟазар, иаҳа алшарақәа рымазар ашәаҳәаҩцәа убра изнеин аҭаҩра. Убригьы аԥсуа ашәа, амузыка ахьит иара ашәаҳәаҩцәа рзыҳәан, убригь даара ирыцхраауеит. Избанзар, уажә са стәы сҳәозар, исзасуеит аҭел, ҽнак шаҟаҩ сзасуа, аха мап ҳәа расҳәоит. Убригь анысҳәа, сгәы сыхьуеит, избанзар, исҭахуп срыцхраарц, ашәа ԥысҵарц, аха зегьы ааи ҳәа сызраҳәаӡом. Иара убас аус зуа аҷкәынцәагьы зегьы аамҭа шрымам здыруеит. Убри аҟынтә убригьы апроблемоуп. Аха уи атәгьы уҳәозар, астудиа зыҟами, уигьы еиҭах ԥароуп, уигьы абри иаҳҳәоз, ҳхы иаҳархәо амыругақәа зегьы рыхә шыҳаракугьы астудиақәа маҷуп. Сыздырам, иадгылазар, сгәы иаанагоит, уажәы аҿар даҽакала иазнеиуеит, иаҳа ирласныгьы аус руеит, иара ашәақәа шырҵогьы, ишаԥырҵогьы, разнеишьа аинтернетгьы рхы иадырхәоит, убри аҟынтәи адгылара рымазар иаҳа. Аԥсуа шәақәа маҷуп ҳәа иуԥхьаӡома уажәы, Анатоли иеиԥш? Имаҷуп, имаҷуп. Маҷума? Избанзар, артист дуцәа аагозар адунеи аҿы еицаадыруа, 10, 15 альбом имоуп артист. 20. Убарҭ рҟынтәи иаадыруеи хәба, 10 хитқәа ҳа ҳҟынӡа иааиз, аха убри иахьа исҳәахьеит, убарҭ хә-хитк ҟаларц азыҳәан 10-ҟа альбом аԥиҵеит ашәаҳәаҩ. Иа математика убозар. Сара аԥсуа ашәақәа маҷуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Уи анҭ ҩба лхны изысҳәаз, иаԥсуоу ашәақәа. Абра Ҭемур иҳәон иаԥхьан, иахьа интернет гәарҭак ҭажьуп, акгьы узымдыруазаргьы убра зегьы аҳәоит, ахала уара ажәақәа нацрыԥшьны ашәа уҳәаргьы ауеит. Акгьы узымдырӡозаргьы умақәа ыҟоуп, аха урҭ зегь са исзыҳәан иашәаӡам. Сара сзыҳәан иашәоу абри сасны, Нарсоу ишиасҳәаз еиԥш, Анцәа уиныҳәааит, уара, ашәа ҿыцк сурбеит ҳәа, абас еиԥш иҟоу ашәа ауп сара сзыҳәан, ҳаԥсадгьыл азыҳәан ихәарҭаны ииз ашәа ҳәа исыԥхьаӡо. Егьыс маҷхом ашәақәа зегьы ирҳәоит, зегьы хар рымаӡам, ҳашәаҳәацәа зегь 10, 15, 20 рҟынӡа рызегь ашәақәа рымоуп аԥсышәала. Аха исҳәоит, абри иара ашықәс иалагӡан, 10-ҟа шәа артистк иҭижьуа ҳа ҳҟны ус макьана иҟаӡам, сымбаӡацт, иҟаӡам, иҟаӡам. Да. Аха иааидкыланы 20 шықәса рыла зегьы ашәаҳәацәа зегьы ирымоуп. 20? Алшара рымаӡам, абри Толик ииҳәозгьы, аԥара, ԥароуп. Ԥароума? Избанзар, ҳәарада, уазнеироуп, ашәа иаԥызҵо изыҳәан имариоуп, ихазыҳәан ашәа аԥиҵоит, аха иаԥызымҵо изыҳәан студиа иԥшаароуп, аранжировщик, ус телевидение, Анцәа шәиныҳәа, есышықәса, абри ашықәс ҿыц иазкны апередача ҟашәымҵозҭгьы урҭ ииуагьы ашәақәа иаӡом. Уигьы иашоуп. Насгьы иахьӡыругагьы, ҳәарада. Уи ателехәаԥшрацәа аконцерт аныҟаҳҵоз азыҳәан ирыҩуама аконцерт ахала? Ишәгәалашәо, проектк ыҟан, еиҿызкаауаз дысгәалашәаӡомызт, саҭамыз, «Сара сашәа» ҳәа сауп. Усоума, «Сара сашәа» ахьӡ? Қабада ҳәа иҟан апроект, нас «Сара сашәа», «Сара сашәа», убри шықәсык знык ахь ицәырҵон. Ааи, ааи. Ну, абас аголосование ҟарҵошәа, ииааиуа дырбошәа. Уи Аԥсуа радио иатәын, Сусана. Аԥсуа радио итәызаргьы ҟаларын, исгәалашәаӡом, аха убри наацәырҵ шықәсык, ҩышықәса ицон ҳәа сауп, исцәеилымҩашьозар. Аха иара ашәа ԥызҵогьы роума, ашәа зҳәогьы роума, абас дҵас ирыдан, ашәа ҿыцқәак аацәырыргон, ана анҭ ирыҳәон, ана инеины рыбжьы ҭарыҩуан. Абас аинтерес аҵаҵаны ирыман, аха нас апередача илыбжьаӡ ицан, иахь сыздыруам, аха рызегь ҷыгәӡа иааиқәтәан, нас аԥсуа телехәаԥшра зегьы азыҟаҵаӡом, ҳара иҭаҳхыр ауеит, ҳара аефир еиҿаҳкаар, аефир ахь иҳашьҭыр ауеит, аха уи аинициатива ма ашәаҳәаҩцәа рҟынтә ицароуп, ма арҿиара знапы алаку рҟынтә ицароуп. Уи ҳаргьы усҟак ҳамчқәа зегьы уахь аестрада ҳзалалом. Гәыԥ акапелла маҷ аҟынтәигьы ари ҳазлацәажәо азҵаара ргәы иҵаххызар акәхап, иаҳҳәаша ҳамоуп рҳәеит. Ҳара шәаҳәаҩцәақәак рыҳасабала абри азҵаара ҳамоуп. Иаҳҳәап, абыржәы абарҭ абра шәи-хҩык акомпозиторцәа шәтәоуп. Шәааигәара ҳнеир ашәа ҿыц ҳашәҭ. Иаԥсуа, нас цәала аԥсуацәа зху ашәа ҳашәҭ ҳәа ҳнеир, иҳадыжәгало шәымоума, иаҳҳәап абас. Нас? Сара абри азҵаара. Сара шәсазҵаауа, сара иҵәахны ашәақәа срыдтәалаӡам. Ауаҩы данысзааилак, ҳлеицәажәаны, ишәнаалома, ишәнымаалома, ишәылшома, исылшома, абас ҳәоу еибыҭаны аус еицаҳуеит акәымзар, ари сџьаба иҭаҵаны сашәа аӡә дааицыԥхьаӡа исыркуа сара уаҩыза исымаӡам азыҳәан, сгәы иаанаго убриоуп, шәара ашәаҳәаҩцәа шәрацәоуп, ҟазшьак шәымоуп. Абри аҟазара ҳаракы, шәызегьы доусшәа шәтәқәа шәымоуп азыҳәан азнеишьагьы ҽакала иҟоуп. Аӡәы иаҳа ирмарианы иҭахуп, аӡәы иаҳа аԥсуа гьама аҵаҵаны иҭахуп, аӡәы иаҳа абнахь Европа дазҟазоуп азыҳәан, аурыс иҳәашьа индивидуальный подход. Шәааир, ҳаицәажәар, ҳҳәоу ҳзеибыҭар, аус еицаҳуп. Егьырахь. Ҳара хаҭала уажәы Аԥсны 67, нас Резо Чачхалиа иашәа ус адаҳулоит, иара уиаҟара ицәыррымгаӡац аҩыза ҳәа. Убри аӡәгьы ҳаимазҵааӡакәа, нас иара Аԥсны 67, Динодик ҳиазҵааноуп ҳшалагаз аусура. Иаҳҳәап, уажә иаҳҭаххар, даҽа шәаҳәаҩык иашәа аус адулара иҳаиҭома уи аҩыза аҭагылазаашьа? Ҳа ҳамнеиӡац иааигәара, аха са исаҳахьеит убри аҩыза шыҟоу, ирҭахӡам зынӡаск ашәа уҳәар. Избан абри аԥсуа шәа ицәырыргар акәӡами, ирҳәар акәӡами, иаҳҳәап, изурызеи, абыржәы хаҭала сара сашьа иоуп Резо. Изурызеи, зымҳәац аԥсуак дыҟамызар ҟалап ашәаҳәаҩ, иара ачараҿоума, аконцерт аҿоума, ателехәаԥшраҿоума, зехьынџьара ирҳәоит. Џьара аӡәгьы имҳәаӡеит, изышәҳәеи, мамзаргьы ибзианы иуҳәама, ицәгьаны иуҳәама ҳәа аӡәгьы ахшара иҭаӡом, иара хьытуп, хымԥада. Нас, иара егьырҭ ари иҵәахны иҳамоу ашәақәа зегь цәыраҳгар, зегь хьытымхои, ибзиами? Ибзиами, иамоу зегьы цәгьарас иаҳҳәап, зегьы ирдыруеит. Уи иаанаго сара излызкаауа апроблема ыҟоуп, авторцәа ирҭахӡам рашәақәа анырҳәо. Шьоукы-шьоукы ыҟоуп. Уара уганахьала. Шәасҳәоит, иаҳҳәап, шәара са сҿы шәнеит. Шәара ишәҭахуп сара ишәнаало ашәак шәысҭар. Ирысмоума шәа ишәнаало? Уи усҟан ҳаицәажәап ауп. Егьыс шәахәаԥш, егьыс шәахәаԥш, иаҳҳәап, шәара шәак аӡбахә шәҳәеит, иаҳҳәап. Убри ашәа шәа ишәгәаԥхоит, аха аӡәы дааин, ҭаацәарак рхәыҷы лзыҳәан ахәаԥса шәаны ирыманы ицеит. Уи нахыс абри амашьына са сзықәтәоу иахьа бара иԥсыр аахәар, уи нахыс сара азин сымоума, ҽаӡәы ииҭар убри амашьына бара ишбымоу, уара унеины ига смашьыноуп ҳәа азин сыма ҳәа уаҳа даҽаӡәы исызлыҭаӡом. Мамоу, уи лара, уи ушьҭа ашәа иаазхәаз лҿы бнеины блацәажәаны ибылҭозар, сара нас шәа ишәнаалартә еиԥш даҽакала шәара уажәы абыжьқәа рылагьы даҽакала шәаҿыми, убри ишәнаалартә еиԥш дара азин шәырҭозар иаазхәаз, мамзар иаазхәаз. Иаҳҳәап, быблақәа рыхаара рҭаххар ируҭома? Изысымҭо, уи. Нас ҳнеиуеит хымԥада ҳашьҭала, Анатолик. Егьыс иҟоуп ашәақәа, иаҳҳәап, нас сара схазыҳәан изҩыз. Иашоуп, иашоуп. Сара схазын изҩыз, абри сара санцәырҵуа исыцзар исҭаху. Рызегьы, мамоу, 10 сымазар, 20 рызегь сыцзар сҭахӡам. Абри исымоу абзиақәа, бзиа избақәа рахьынтәи быжьба-ааба ыҟоуп, са исыцзар сҭахуп. Даҽаӡәы ицәыригар сҭахӡам. Уи зуҭахыми ҳәа сызгәаар ҟалаӡом, избанзар, иара сара сыла ицәырҵларц сҭахуп, сара иаҳа сгәы сыԥсы аҵан исҳәоушәа збома, даҽаказоума уи нас, уи азыҳәа гәыбӷан суҭар иашам ҳәа сгәы иаанаго. Иҟоуп ашәақәа ирацәаны уажәы ирымҳәо, аха даараӡа иԥшӡоуп. Ҳазҵаахьеит, рааигәара шәымнеин ҳәа ҳарҳәеит. Убри азоуп ҳара иззаҳҳәо, убри азҵаара азраҳҭо. Ҳазшәыҭаӡом, избанзар автор ихатәы. Ашәақәа даараӡа иԥшӡоуп, иӡыраҳгар ҳҭахуп, аха. Саргьы срышьҭалахьеит шәақәак, аха уи иҳәан иҳәеит ҳәоуп. Мамоу, уи инеины иацәажәаз ауаҩы, нас, аҭак ирҭазоуп ииҳәо, нас, ааи. Уигьы нас идунеи хәаԥшышьоуп, уи гәыбӷан узиҭаӡом. Ну, иҟоуп убыс. Даҽа ҟазшьак ала шәизнеир ауаз, иаҳҳәап, иааҳхәар ҳҭахуп ҳәа шәнеир ауаз. Уи иааҳхәар ҳҭахуп ҳәа, усгьы ҳнеиуеит, шәымшәан. Мамоу, убыс шәнеир ҟалоит, уи иара капеикқәак џьабаак ибан, капеик ала ирҳарц иҭахны. Уи ҳа иаҳдыруеит, ауаҩы иџьабаа ҳара иаҳдыруеит. Уи ауми изысҳәо, иааҳхәар ҳҭахуп шәиҳәо шәымбари. Шәақәшаҳаҭума Армен ашәа иҳарҳәарц? Избанзар ҳара зегьы ԥсышәала ҳаицәажәоит, Армен игәы мҿыӷьырц азыҳәаны ашәа иҳарҳәап. Армен, он про Стиви Уандера говорил и про Джексона тоже. Давай про Джексона. Хоть в мире много есть удивительных мест, это лучше всех, ты здесь. Я иду пешком, забывая, куда. Мне приятно, что ты там, где. Мне угадать причину явлений? Следую тенью улицы, влюблённой в тебя. О, тут и там оживление и суета. В этом мире что-то не так. В нём какой-то волшебный уют. Тут и там, расставляя мечты по местам, мир меняет твоя красота. Я его больше не узнаю, не узнаю. Второй, да? Глазеют парочки через стёкла кафе, им чудно сейчас, как мне среди бела дня о любви своей петь. Кто кому, а я тебе. В небе поселились звёзды и птицы. Что же мне делать, если это из-за тебя? Тут и там оживление и суета. В этом мире что-то не так. В нём какой-то волшебный уют. Тут и там, расставляя мечты по местам, мир меняет твоя красота. Я его больше не узнаю, не узнаю. Спасибо. Армен, иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп, Армен, иҭабуп, Абзагә, Александр. Ишԥажәбо аестрада аԥеиԥш? Аԥсуа естрада аԥеиԥш. Аԥеиԥш шәымбаӡо? Ма, аԥеиԥш иааркьаҿны, нас, аҳәынҭқарра апроблемацәа анаанеилгылоузоуп. Ишԥазымуеи, аха аиҿцәажәараҿы ижәгәаанагарак ыҟазароуп, нас уажәы аҳәынҭқарра ахаҭарнак дыҟам азыҳәан, сара изгоит. Еилыскааит, еилыскааит. Уи ахаҭарнак иахь акәӡам, сара аҳәынҭқарра ахаҭарнак имацара иакәӡамызт, иакәӡам сызҿу, аполитика ахь ҳаимсып. Егьи, аԥеиԥш шызбо убыс ауп, еиқәхарц ҳҭахызар, ҳара абра итәоу аԥхьа ҳнаргыланы, абра итәамгьы акомпозиторцәа ами, ани ҳазегьы ҳуаҩдырақәа ҳахаршҭны ҳаидтәалан, ҳаԥсуа культура иазаҳаури, ҳаԥсуа естрадатә музыка иазаҳаури ҳәа ҳаизхәыцны, ҳаилибакааны аусура ҳазур, иоуеит, ҳәарада, аԥеиԥш ианаҳзымоу, абас харабӷьара ҳашдәықәу, аша ҳҳәало џьаҳшьоит, амилаҭқәа анаҳзыӡырҩлак, ишәҳәаз аԥсышәоуп, аха аԥсуара ҳамбаӡеит рҳәалоит. Убыс ҳцалоит хәыҷ-хәыҷы зынӡа хшьырак ахь ҳнеиаанӡа. Сара аԥеиԥш шызбо, ҳәарада, иахьатәи аамҭа иара аԥҟарақәа амоуп, ҳрыцнеиуеит, иара абри амузыкагьы, ҳәарада, атрансформациа аиухьеит, иаиуеит, убригьы ҳадаҳкылароуп, аха абри иахьа иаҳҳәоз, убри атрансформациа ҳҽалагӡаны, ҳаԥсуа, иара ҳкультура, ҳмузыка убра иалагӡаны, еиқәырханы, убри зегьы ҳаамҭа иақәшәо ашәақәа ҟаҵо абас инаҳго ҳалагар, сгәы иаанагоит, убасҟан ауп аԥеиԥш анаиуо, иара аамҭагьы ҳацәхнымҟьо, аҿар ирыдыркыло ашәақәа, избанзар, аҿар урызхәыцроуп, урызнеироуп, дара рылоуп ҳшызҳауа, убри аҟынтә дара ргәы иақәшәо ашәақәагьы аныҟаҳҵа, убригьы аԥеиԥш иацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Тимур доптимиступ. Ааи, акызаҵәык досу аӡәы амузыка ԥызҵо иоума, ари иахьа уажә ҳалацәажәон, аппаратура зыхә ду, аппаратура зыхә ду ахала аус ауӡом. Иадтәалоу ахдырра имазароуп, иадтәалоу аҵара имазароуп, аԥышәа имазароуп. Изхысҳәаауа, доусы ҳзанааҭ ибзианы ҳазнеир, ҟазарала ҳазнеир, зегь бзиахоит, ара ҳаашьара ҳаиааироуп, ҳаашьара, ҳара ҳаашьаҩцәоуп. Акгьы ҟамҵаӡакәа аԥара ҳарҳар ҳҭахуп, акгьы ҟамҵаӡакәа ашәа ҳҳәар ҳҭахуп. Ҳазегьы ҳмаашьакәа аус еицаҳуар, ҳестрадагьы бзиахоит, ҳажәлар рмузыкагьы бзиахоит, ҳкәашоит ҳшәаҳәо, убас ада хьаа Анцәа ҳаиҭаӡом, Анцәа шәиныҳәааит шәызегьы. Ари аҵәца аҭахуп, агьыраан Рамин аҩы ҳадаҳгалароуп. Даҽазныкгьы агәра згеит ас еиԥш иҟоу адырраҭара шаҳҭахыз. аԥсуа телехәаԥшра уи аҩыза аинициатива ахьыҟанаҵаз бзиоуп, абар иҳамоуп ашҭа, абар иҳамоуп апроект, акультурауаа шәахьеизаша, шәахьалацәажәаша, ишәымоу апроблемақәа роума, аихьӡарақәа роума, апланқәа роума, ҳара ҳаартуп еснагь, инициатива шәымазар, аидеиақәа шәымазар, шәаҳзасла, шәааҳаԥхьоит, ҳалацәажәалоит, иахьынӡаҳалшо ала иӡыраҳгалоит аԥсуа культура. Аурыс классик убас иҳәахьан: ашәа ажәлар ирдоуҳауп, ашәа хушьаар, ажәлар рдоуҳа ухәаҽуеит ҳәа. Снарылаҳаит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иаҭысшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз. Исхашҭит схы сгәыхьқәа, ибарҭамыз рацәак, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхоз иахьа. Исыцхоз иахьа, иахьа, исыцхоз иахьа. Рыԥсара аҿаԥхьа ицәашьоуп шәаӡаҭуа, ицәырган срызаԥхьеит сыбжьы ҵысҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьу зегь реиҳа игәыгәӡаз, аҩызцәа ирылцын, исеихырхәеит нас. Оо, ашәҭқәа, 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 сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, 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 сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Амра наԥшит, ссиршәақәа сгәаҵа асҟыла иарҭәит. Исхашҭит схы сгәыхьқәа, ибарҭамыз рацәак, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхоз иахьа. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Баҳзаԥхьа, баҳзаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Уҟаз, уеизҳала, уқәыҩла Аԥсны аԥсуашәа. Ҳаибабоит аԥсуа культура ашҭаҿы. Абзиараз.